Нөрөндөргө күндү телевизиондун көрөөчүлөр, онун бары радионун иштечилер, агыз эфирге тайм-аут спортивный бири. Онун даатчы Николай Бестинев. Жай бириги бүгүн биеки бир час устата мына говорит уна гостях бит биеха бүгүн дегеттер таланнах саха херин чулуу спортсмендер келен ороллор ол курдук бу деген оюлар хетте деген кыйлага Иван Бүлүкске келен ороллор мастер дега мастер рестлинг деп болады мастер рестлинг республика үст деген призёры Россия призёры Жулустанда кебитсен келен ороллор оннотон манна опытта спортсмен тарихиналага таамнах турнир кыйлага бодибилдинг республика чемпиону Николай Матананов келен алар. Онна хебекке ден белеги бу хүбеттен такса рекорду атакон үтөр алакта бут дүгүнөн жылдарын кыйлага Егор Филиппов келен алар. Жа кенилерге те бир час устата беги атак тапсан алардын кепсет жапбит. Багыт интернетке абыт итилерден 32-00-616 32-11-616 телефондорунан ориентиен итекатын сөп. Жетүү үтү күнүнөн улаттар Дәрі, оттан бұхасын тұқ болады тұрады, де? Ұлғаннағы күрақ болады тұрар, Триум спортивный комплекске. Уйбан Бүлдіске бір егер чемпион кубаға, де? Так, хасын 12 жастың болады, де? Уйбан көрді кәпсәрі, тұқ болады тұрады. Хасын кейі 5 жастың бұл оладтары регистрациялаған болар. Оны жүрбеовқа көрімдеріне. Оқайынтен өйін. Үйін болады? Оладаға 15 жылыға күніз 12 жастан ағалдар. Күніз 12 жастан. Оладыр субботаға 12 жастан де. Ағыз бастың бұғыз күттір демінна? Ол көрсер кемін әкімін әкетталдыр? Антон бұл күрақтығы ағыз ғамы үрдік рейтінін ақ бұл мұныға бөреға жағалқай көрдірілі ағыдер олады, бүгін кәмін әкетер олады күтталдыр. Оқырды бұл Дыгын бұлырыңы дыгын еккес призері Алексей Козлов. Дыгын оңыз екетенші 15 жылдағы қайылаға Алексей Кутуков. Тас көзі өтер, дыгын оңыз өтас көзі өтер екетенші 15 жылдағы рекорд тұр бұт Антон Тайтонов, Нантан. Горнел ұғыттан Жылыстанына кебетсін бұлырыңы дыгын оңыз өттіғылаға тас көзі рекорд 71 метрінен жән рекорд олықтауы тұл. Онтан бұлырыңы дүгін оңыздың күттіғыла ме Николай Матананов. Тататтан тардылақ бөді күзгі көрат көлілі ғамның едер ол. Күттіңілер, оны тәңі екі олы интернет қолағынан, қоластағынан, күрәшілерінің бөлешікті қоластағынларынан таланыламыд. Бұл Николай Ивановтен атақ оңыз турспор мастыра кәвәйттен, оны Ленит Филипповтен әме Атақ оңыз спорт мастыры бұлырыңыз қатча оңызларын қайылағы болар. Еті ағыз ол тәлім көн көрсетті. Сүрдәк күштәк астап, оныттын хәтті көрінгі көн көрсетті. Дәрі бастығы көрінмет оқсанының түй, еккіз көрінмет ұстаны, үхіз көрін тұтым әргер, оныттын қапсағай, мастырдығы сүйрі оны тас көтек өйтәді. Ене күл болады да? Бұл күрақы бары тәңі оралар, барылары бейт тәң ұяғынақ, бейт тәң формалақ күл, күмақтақ күл. Күмақтақ күл, интергені ерді. Күл бұл ұяғыны түйе болар? Сүрбе, бес. Сәп, ұшанымны олаттар білін әтшілі әжі бұлақытты? Күл көті қағын егер? Сәп, оны жа олаттар білді бесе қайын. Кемін әк жәкіттар әдір, Егор Филиппов бары бәкке білерлер жа Жулыстанда кебетсін. Жа бәң қантын түрікті әққаны, қаста астан қаны, оны жа бастан қаны көрігінен жәртті мүкіні, онтын жа қайдық, мұнығы бөрі әкір бекіне. Бәм ғорны ұлығым ағырақтан жа, бәлті қастақпын. Құрыққа студияның келіп бәр бастаған мастар дейінен жәртім ұтым. Нағы бөріға тұн ұлағының үлі үйбәді. Мәні жәртін әртім. Бейдемі күріқті әртім қайда қатынарынан. Атақ, Иван Прокопьевичке ұлағына 2015 ұлаққа бәм үнті кәпсетәмін. Жәрттен дөгемін кәпсетәмін кейдамды. Оңтан Сәп, оның ән үйен тұқары мастадығынан жақтың әрттаған де. Өнтен бұл, мұны бұл бұрия кәлем барыңын бұл жарғын систематын ұлартыған де. Қайда ұлартың, оның өттін қайда жарғынан білген? Өнтен, олар үйті ән әлбәғтін сүйрі, ұстаны,
тимирин калавра ария чир урут калавра на тимирден такар булахна билин сүйрүм стыны мариал бегос Сэ онна булырында таска төгөтүгөрде барлар сөйөпөтөн окурдук рекорддор аллапытынде онна сүз хэттон 1 метрде сүз бе аха онна бен бенене холбор бен холдон кордонде онна төбө барым жана онна бен бен атан сөйдүн дөй таска бен уркутан хадарат окун шөйбин тас именно тас илжетердеңе ок туспагрогнага урут Нар таса түтер бастыр ене түн башты. Олеген қадар нар уверенна керен тас бар. Олеген тон рекордтан ғору мен ген білбет амын түлі. Жемерден. Дәріндік соғы түті қалып. Сүз 15 келді ақтас де, бұдығынан нөтігер тұттылар тас де. Сүз 15 келді ақтас хакені, сүз сәтті 11 метрі. Ухынға иджі біте, онан жа бұл олық кейі өттөмені кейі хеппәт рекордын олықтан тұра, де? Бұны хейтерге олыс ұстық болар олы, де? Сүрді ұстық болар. Ну болар. Бұл нені қолыра, Антон Тойтанап, қас метрін иджі біте? Сүй сүрбе 5 метрін иджі біте. Қолғыра те, бұл дүгін аңнетін тағыма тақығытын деді көрдіра. Олықта қайда құдым білімді ақтарын, қайда құдым бұл жарықтананна сайталарын. Ага кейді айдарын көндіру айналы. Құрқы ұрқы айналарға 6-7 метрін ежері біт болақ бұтына. Білген оғаты бұл сүйіс әтті оғын сүйіс үлбі. Сүйіс метріні ағада бар бақ. Ұрық сүйіс метрі әті еді қай жағы ғын қағы болар. Білген оғаты оғын бары тиелді сүйіске. Сәп, оның тас кәті өзгер туғын бұлай. Бәні күстағы өретін, оның де бұл әмі бітекі болады дейді. Дүгінген ағаны, әнді күліқті егер оның қолыбыра кемнен әрі әшкөт, тәңгейін болғаны жәк күдік әйін қату қолып әбіт. Қолыбыра, әрі көғырда қоғыз күдік болар әбіккен? Көғырда оның бұл мұнагабурияға бұраулар балғаня осының ғұрулай жар қолыбыра өшкөт әнді әбді. Қасты кейінің күтті дәңінен қалап түгенігер тас көтігуге бастағы кейпірі мұшысты олақты. Онның. Осы түмікке. Оның бұл тас әлеме оқан ұрылақ. Онның. Сөп, халғы барабы де Николай Матаннанап. Де, атын Николай Матаннанап өкітті бұл бері болын кәсетті, оны хетейлеріне үйтен барымынды біз ойдым. Бәді білдің дейді, онына хеттон кейлі ағадылы республика чемпионы де. Аха, хеттон 5 келді. Хеттон 5 келді. Оны тағаны ұшуға де, Қытайғы баран бастағы дебет. Кетенчі ғон. Кетенчі ғон сұлдаға бастағыт, онына пауэрлифтингі спор мастера бітті. Кандидат. Пауэрлифтингі кандидат, мастер спорта бастануай тяге. Ага, онына. Кепсәрі қайдық, қантан кейін ақын, қантақан ақын, қасасты ақын? Таттан түртті ақпен. Таттықын дей? Өтіккөл. Өтіккөл. Тағыр мүдім. Онтон қорқа ғылымен үрені әджімін Атақар бұр әтейм ұшу бар әджер әтейм, оның маны бар бола бұтым, оныттан бірақпын бетер аман бейді модуңға кәл бейдім, бастан маста бейгі ұрытап бұдым. Оның ғыдары тәңге пауэрлифтингінен жәріктен бұдым, опсай үш сол күддік бол бұда. Ол темірге оны жағысты бұдым, оныттан ол кәнеттен бұлырын бұл бағын екіл бұлар керемен жәріктен әджемін бұлырын ғыттан, оны не күддік. Сөй, бірген шалы кейлен тәңіні? Әбілің ағуан үккен ғар. Ағуан үккен ғар. Әмі тұқ кейін депті. Сөй, оныттан әйіне қолыбыра кемері мастан кәлер, кемері ұстан үттен кәлер де, қолыбыра әйіне бұланы көріңін олық тұға бітті. Бойы-бой оныттан тұқ. Осқолға жан ұстанар әдім. Оныттан бұлырын тұтым деген үйретім. Көрімен оның бірін бұллағына мас тегім бар, оның тұн бақа точно білерім. Сөйіп, оның тәрі қарақын әтей қолы бұры, ән бұның қапсақ айтыдан екөр бетақ бұланды? Отан ұсқолы ғаджын бұрыстой тұғы тәй. Меж ұлысы егер болар, ұсқолар көріпті елергер қолыры бидді бар қапсайға, оның бітті оныттан орды қайлік. Бірген ұлсарға қайдағай, құлғатты ұлғарқан кеттарға? Бірген бұлғана жарықпыт неделі 5 күн барыта бар, ұстаны бұт, қапсай бар, тұтым бар, сүйребі кросс болар, таз, оғынан білінгі табыт, мұна көбөре көріңе барыта бар. Хамай білген қатар көріңін қандығы? Чейінет тәққа? Ата чейінет тәққа. Қанық болған. Қапсағайды. Өрақан көрің оқты. Өрақан оқты жүйе бұл. Тоқ күйдір бұл ана оқты, барты көрі жүйе бінде бұл.
Сәп, әндік, өлеген тұқылығыры бұл, Николай Матаннан аптың ол бар дебіттер, мен маңын бір кәсті өп олай, редакцияға, кім көйін өп өйінде, оның бары Козлов Филипп Аптилленнар, де, Иор Филипп, өтін, үксілері барды Иор Филипп Аптиллен, оны Козлов бұл өнек басты кес бол бұл жаны, ұрталына бұл оны бұл аны, кім, кімен ағына пәппен, өзімен бір кей тоқ дебіттер, Матаннан аптың ол бар дебіттер, оны ұрттық білімді әдер, оны жәбі бұл, Блин, бухан катан же сюрпризом урон сюп девиттер. Онан же кәте хәбет болай. Кәте хәбет, а онна тататан тапила жону буулу бәлейті көрін және тектім барым ақа және. Николай Матаннанов. Еді әпетін көрді бары тігер арас көрін әттен мүнюллан оңалды ұт, жұшылды ұт ол бұл. Жә, онан кәте хәбет көр ек бет. Жә, интерене бай бет. Бары бит көрін тәкә бет ашында бұл. Жәре, білген Егор Кертылы бері қайын, кенеме бері бітер ол жүттігі жүйті, оны жә дүгін оңюғырын қайыла ауылды. Бұрылығы жәр, онан жә кене қатылы бері қайты әу, бәт жәрік бол отырарай, бәлемін қайдағай, бұл турнеге қайдағай бәлемін әдеңіз? Үнтін бәлемет үшігей, осынан күйінгеттен үлелен халы алып бұдеме. Табары бігге жәріктен алып, бұл бейлі системінен жәріктен алып, Алексей Козлов, бұл Джулус, Коля. Ту осынан группа өтер бейхін кей бар. Атын-атын арас көрімдерінен жарқынар шуаттар, кемері тұтымынан, кемері мағынан, қыстыныктар. Бәрі өтіндетті жөйіп айтып жарқына жауыз. Сөйіп, оны ән еқа білген туақ болды ағы. Ән білген басты күні өмірді ағы мұнағы бөрес жетақпын ұспатын болу, оны тұн білген бары ән еген кәтелдер болды ағы. Де, Егор Пөліпақады бәлімінен қанары біте, кене атын қайы көмес күрді, оқты ұйы. Оны түхі ғыра қанай қолы бар білген қайыла қаджы. Қолғар кемді біл бәді дәні кеттарға үші болады ағы. Там много бурят, ух ты, хайдах тебе кави. То я раханы чувствую, думаю, уже соперник тарым жарак пын, тох мартын королер, он тун энерг тохта. Это билдер, араз, рахан психологически, да, рахан, тохта рахан. Ты не китюгул тох была ханада, если бы подготовленный был ханада, был. Все. Жалан, олос интересный крохти был аратурар, он был себе та кимик, эми китайм кораблок, бити бу нам бас доктор вала, дивен спортсмендере, Антон Петанап, Алексей Кутукап те. А он на киндере ми бехари я жубитем. Он ми жарт на хаджа бити битер. Ано бу биримега ром на охторун та бити битер, онан хатан бириге ми кетва бити битер. Олихин кейб он телефон на кепстен хайир херер. О бу олок күстәдер кайдалы хаджаларын он холора хас би диминуте барта. Ахсан на хабит барта. Олок араджи бакка бирин жарт на хаджалар бит. Оно та ихе ихе ингриутин онан кайб кетер барга мақтал. Жаннаттан ту кепсети хайин. Болар турар манчаран Юлерин, был то был сахалар олимпиада лардина тулади. Он и ханды корунга кеттагатей. Он осанан лардачлар интерьер гильдра булай. Холбер ким ханды корунга кеттарадир. Яре. Мен мастер дейга путев колбудун. Мастер дейга, да? А мастер дей. Ча он бен лухун ченга бускунде. Бен лухун. А хас кила? Агон. Агон кила, да? Был Россия юс полунде. А Россия юс пол. Долгопрудный гол. Егор. Антон, мен тоқтадым, выбордадым. Или ұстаныға, или многоборья. Тоғы дедіға, екі көріңгі көрің кетті өппін тәңге болалдар. Бір біреме болалдар. Ол ең талдар бұттан, сон талбұдым бе. Многоборья жүгінен әме кетті өппін шәпеті олды. Түгінен маған тоқ, манчарым многоборья тәдігін түн ары атын многоборья, ары атлетическая хаус многоборья. Контактный тоқтар-хоқтар, контактный масса, он на қапсағай қоқ. На выносливость, в основном тұтылма 5 минут, 1 километр жүрі клубынтар дүгі. Тас, он на астаны. 5 көрім бар, дүгінгі ұланы әтті көрім. Ары әтін многоборья. Тәжігінен меха басар әдігін аман бұл екі тоқы күтті өтім, екі манчарығы күтті өтім, ол еңіне тастаныңы күтін нам. Оны тоқы абсолютный чемпион бол бадам өлігін. Сәп-сәп, тұға бітті, стимул бар ғылабын. Стимул бар. Сәп. Дәрі, Николай? Мен бұл манчарығы многоборья күтті өтті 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 Құрататыттан де? Құрататыттан. Сөп, оны ұйбан әме кіттіған де, манчарығы? Мен әме кіттіған. Жәрі? Мен әтін Москва оны қыпсағайынға.
путевка алмадым. Кендерге де. Эки көрүн. Ону программадан көр битим де. Солдантан. Ага, рахтар. Антон бастан мастерди да болар. Ага. Ок мастерди битингенде кыпсай болот. Кыпсай. Кендер ветерандарга же. Кендер ветерандарга. А, шерде анын херге манчар болар турур бит. Хака бисин же ток бар, кедуттар, тумсуттар, спортсмендер бар тиелдер бит. Анан же интересен. Антон кендердин колпур хатаммат да, алабыра. Игорка ханабыр. Түмэха жигнен хатанар булла. Жигнен астанмырамын намнага боре лугум ба. Просто бремедин тенге туралар ба. Астаны он намнага боре тенге болар. Бремеди тенге болар. Ну сөргө ле жаман кетип апыл. Анда анда. Онда не? Акылура намнага боре ала атын хинке болар. Стадионго бомба. Атын туспа хинке болар. Намнага боре аны келерге барыргар эми токпа. Оно слава. Уйбан бен дигнон юлурун хетте такай битинде. Онто манчара нютур ханта хеттер тигини. Манчара нютур категорияга икеки спобуду. Маяга кетенче беске. Кетенче беске онтон кетенче 9ка бүлүгө мекис. Бүлүгө рох, бүлүгө бес болду. Ол атакай эле кет булган де. Анан же буюу 2 күрөк бар, 2 шанс бар. Ата мастер дегендер 10 жылдагы дарахан яңга кайбыт. Такай кайбыт экен. Сеп. Мачарны кайан деп. Сеп биха ыйты кидде истехайын. Алло. Алло. Здравы, народ. Здрава. А хатта нерде кетей? Дипсинтте нерде бит? Ага, жара ыйты кид. Здрава. Бу дипсинтте нерде бит? Табу ана туах. Урубаттан не килеме дит не курахта ыйта лопа биле ойбан ту бар. Барыларын кийтип эстендиге кардалийбит. Бул күчтакта бир айниктарынан. Онна баллагана манник жана тийлак. Ата бийме бу. О бабытыкы бунан бу туакка таасуну көтөктөр кийлебит. Онна ой баңга бу. Дробе сырып. А вон на там тухтевит. Тухтенет обед, бо курахтеевит, а так тухтура, вон на тухтан. Зритель на тенки, и он как-то курахтехелерен сити ехал на тухтуха надо. О, таска то будет, если за вам бедерта. Де мен интересный эми курах болар деп ойлонде. Токул көтөрүп өтөт. Таск көтөрүп өтөт. Сүй сагын бир киллер бу күчтө койбантан кимрак жигеде. Көрөктөй. Ошо эки көрөктөй болар айтат. Айти бу волоктар хыннанар кемнерге. Көрүңөр быстыргар көрөчүлөр мени калтай болор баттырын курдук. Бу аспот турнирден хагалан эти таск көтөрүп өтөт. Бу дүсүн улугун нелектере, уну жолан дүсүн нелеге териендер. Бути ой бути Игоров насеп эриер. Элер бути ойдо бут териенне бу курок тигит алдыр. Дүсүн тугу кепсиек кара. Бу таа эн кодога жүрдүн жүрдүн. Эти таа эти олонко нютугар 2-нчи ойну сулдах келдерендер кодоктор бүттүрө биле. Омук жана күчтак уаттар келедер кемнергер. Ону таас көтөгү тиер онну кодога жүрдүн мен. Ол эмне болор агайык ыйынына ол жыл эми саас бээлерге оң бүттүрө. Дүсчага. Усалдан дүсүнүгөр. Ол эмне ме барытакан Анатолий Байшап, Евгений Сивсеп, Хүрдэбэн Владимир Шарин на им барыта онтан тахаги Никити Макарап им болан тахан Николай Чукуров. Тахан та ол таа көтөгөн эми курок тасбит. Ону эти бу курокка болор Дүсүн Багылга Ивар Иванович Соловьев. Мен билдила билер спортсмен мы тустук. Кени олок убага бири турурда. Начо иди. Аны ким хамырак ижип кеде? Ким хамырак ижип кеде? Бир бириче. Бир бириче. Ши анын курачылар мен кетектер жапты. Ким багала кетти? Себеп анын күндө курачылар тиенге түрүүн кетиенге убага иже келе кетти себеби. Анан тоога бүтте. Ким кыктак кеге шугай бириш. Аха. Бир көгөс реклама абалим барабыт. Ол кенеттен кәсіптебінің сал ғықпыт, қана дәратыма. Үші дүгіл үті күнінен күнді телевизионның көрәтшілер, онына радионың істәтшілер, еге таймағы спортивіне беріне көрі істәлі рағуд, беге ағасы фильм көрілімет, оның 32-006-16-та,
32 11616 телефондарынан эриен келен бият эйтилер бидин бейле хатын сөп бүгүн биз студия бетерил жеттүлөр аллар же биги дегиттер таланна спортсмендер бут Уйбан Бүлүпскай Николай Матаннанап Жулустан Наковицин онна Игорь Филиппа сөп же кэсети бидин салгыбыт оннатан бул туу кэсети бидин таскы туу бар болот дейт оннатан бул курактыга туу болот лотерея болот да лотерея болот кири билетинен Байнай магынтан сертификаттар онын онлор. Оны тенге охотник на Ярославска магынтан 3 са автомат ымыр сүз бенбес. Онын тон кем баттах баттах лилахи о кейсу. Сәбі яқыл еті кейді, істей қайын, алу? Алу, дұрабыларын. Дұрабыларын, қантар енді кейді? Дүгінді жүрітті қаңғастан ермалайыз күрәбін. Ок, сәйе, дәрі? Иван Бөзіңізге Улханы мақтана бұн, Улхан берерілі бұстыват жән сағырын қоғаны бар. Оның бартан барар. Улханық бір естерінік, спасименлер бұн, нүк тұрған елдері болар, көліктейдері ұталары болар жән бағаған алақ бұн. Оны олары тоқ жән. Қаңылақтан ұтасы жүгер пілипепке бей Улханық кәдәшпі кейбет. Бей қар бастағаттан дүгін аңылар қағылыныңыздан қаңылақтар үт бұтын тұтайлы бұп бәд. Бейді чемпионымыз оғады, президенті оғады, онтан жа кем дабырансы маңызуан Анатолийыз бейді әтен тұрады да бұйыға. Бейді олы бөлемінің үлі бұйын көддір бұта. Анатолийыз Анатолийыз дабырансы. Онтан жа жа ол тұлла қабылан таққан үші жұрапкеттанын тұлла қабылан таққан үші қаңыл Оны ұтыр кәдерік дәкімдерге тоқтама бүдіріме жән бағаған ағын әтәбін. Мақтал. Сөп, бәйтін бағаған ағын әтті. Сөп, оны бұқырықты ебет білектері тоқатыланылар, де? Модуңға, де? Модуң спорт комплексіға атыланыр. Әне тоқтен, екі центральный трибуна местіләк местетінен атылыныр, онтан адына местеті оқ болыр. Бұны кем ұрыт кәлен ұл бұт қолу ұра, ортықу центральный трибуналаға местіләк қалыр. Ол бұғығарыны үрелақ төйіп тақ? Бұғығар ол аттар ғынен әркемнерігер. Эстрада артистары кәленнер үрінен ғынен тұйықтары. Оны тәне әді Латарияның сүйіләк білеттері бұғарық бұд, оңынан тұның әмейіңен әркемдерейді тас көді. Бұл осыны әлбәк құрынғы әбанды бүйік көні егер күріқті есіл алақ тен, олаттарға білік көрің бұғарсы еңені бері атын. Нұп болды. Сөйіп, онында, біліс бінде бәк олар өте? Бұл қайлақ кейі туақ біліс тәк олар? Хамы сүрінде бәк олар? Қайлақ, бұл күрақ қайлаға үш-үш түгіншіні қатшынан. Ол қатшынан, әйте олар бұл кири білеттен кир бүй қатшыны бұл ол ұлықта. Сөйіп. Ол ұнық қайынының олығыт бұл тот оқыдан мұт күрақ болар. Қантанда кей үш-үш түгінші алан, ұра аспыт күрақ қаймасына, неғамасына тұру бұпыт. Оны мен қантанда нұнықылар күх оқ бұлай. Олен тоқыдан бұл білетіне программаның ұра білеттен келді қатшынан бұл бірісілер ғанен. Ол тұру әнде? Ол аттар күш өй біріс оңыра ата әнде. Онты екесі үш местеден барды? Екес местеға мен түрәуі дөйдім ұсалдан бағатағай нәлеген бағылыға ұлықта ауыт ұбыға біріс. Оны үш местеға мен бағатағай күтірәуі дәбе болдық бұна үйінен сайттан тақы ұт үйірәмістерім лүгай нәлеге, ұсалдан лүгай нәлеген бағылыға оны және әргет ұлықта ауыт анал біреген. Нәжі өйті, оның де? Бұл өгейдер кене кеске барар. Ұбаға де? Бағдаға дәр кене олар анал біріс, үйіс мүйісті. Оның де? Ағыс бұл әтті, ағыс ол бар болдығына екі нам олаттыра болалар. Осы әтті олыс ұтшаттыр қыттылар. Оны аға бағылықтар, кәленнер олаттарын арылықтыра. Аға бағылықтар үйлі бәйелерінен қаланнар олаттарын күріққа келдер еқтірі. Оны тәңе бұл олаттарға анал бірісті әқаләлер. Нағаш өйде? Бұл ұлыс бағылықтары
бәлерім батып дұрған әпетін көнді бір істі ақыны үнтін тұтылға оқ. Кем қағыс бол бұдынан бағар ақсыз болын бағы бастадың келіне бәлерін оларға бәлерін бір істерін тұтырықтыр. Наға жөй де. О, ата қанды қанды ұз қанғалас бар де? Қанғалас. Усияны. Усияны. Амма. Амма. Нам. Нам. Кәбәйе. Кәбәйе. Джокускай. Джокускай. Горнай. Горнай. Эти улус тухтар халаячылар главалар бар келеле була, же? Ахылы таңаста. Улус яна туга баглыга билгара хадарын бүгүнө кайка бе, кени берести биделе. Кирести биделе. Наа жөйди. Аха. Де, анан эпет нисте бар тебе тухтар гып. Кел бидир лахта бар келен гаделе була. Аха. Сеп, де билген уататын бир ити хайын. Жаджу устанта сахалы хайын, осы нәтін, мен маңын бұл пөте Николай, тәне ән хамы ғырыр қатар көріңінден, оны тәбі хамы етін бұл хәбіл әбәт бағар бұл өде, ғырыр қатар көріңін қандығы? Хәбіл әбәтінден, тәме қапсағай. Қапсағай де? Ғырыр қатар көріңінде. Онтон онна о хапсагайга үлүн түрүн жартынаганды, кыртыйлыкка кеттаганды, эбетер бу жарыккара кисеганды. А вот кыртыйлыкка мо кыртан кыралык бу нары жарыккара. Жарыкка де. Сеп атас бу тух кайда кетти окени дегенге. Дегенге хапсагайга кайсыз 60 болгунду, 60 болдум мага. Э, эмне жерде кетти окенде? А, ага группа бүгүн. Ортого. Ортого де. Аныке кетти. Сеп де Игор Тэ эбилди барих. Ай мен эйнеме капсагай да. Ханды хамыгара хата көрүн ханды. Амма ара хата тоқ була. Мас була. Эмме мас булар ба. Жондорум бар тамас директор почти кишилер. Алехин бәлерим көрүнгөнгө тоқ катта дактарына тоқ була. Ай тевет. Алехин то профессионаллар ба алехин. Анна бу на то дегенге тоқтарын чемпиону мира ин баллар. Алар киремедин да уже хайы. Ондой була. Трамалан халык кынча була. Трамалан хана. Отан бен бен токун тоха ысындыга баган була. Ким деген дока? Ысындык тербел баттар бу. Се онтон се капсайга тоха мастер дегени кыттаган курак тегенду. Мастер дегиге онтон жарык тынабын. Ана атак курак тегилерге кетти атам быйыл капсайга улана 2 курак тегиге кетти жүрдүм. Э ханда ханда кетти? Маска ханалас туга тегер. Улуга кетти жүрдү. Э кетти. Ханда кетти. Ана тоганга 2 болду. Э, эн хаянар эркин, эбилендер эркин. Маска сепсе олду билен. Мен бу жөндөр кетти адам ба? А, тох көрүнгөн ба? Халава көрүнгөн ба? Лен билен элбах внимание на нуру. А, сепсе. Ханер көрүнгөн. Ошондо мастер дегидер эн хаван түгүн һәр бирин табылган да бетте. Оларнар мастерда кетип халлыгына ырхан аз болот, де? Там ну па, анна мага бория жеребев кеттен андай тузулук так болот. Сепсе. У бар. Жер Николай. Эн так, отын бен тухнан капсара. Бен бу бу тохт аймактаргар, спортсмендер балдарды. Онтон мен агам он агам игидер брата ки мастердер, мастердиге. Э, мастердер. На дядем булана папам Луханвая Николай Матанам тени ми ата кини пауэрлифтинга кымыз сага уже Лухан булан мастер гы паттыр. Неха ва так Эбрина Джертнаджа программа он пауэрлифтингу тени кини гурем беретчи. То она был кюшка чертанным, блин была на хора дынга кытар бар яганым хетте он хетте да. Блин была на кыгынтан алан блин бидай тан августын кюшка чертанан ягымын да аныптим. Хылвара оны показателерім да аны бартнютнен олықты бұстылар. Блин кюшта жарып баран олық шей күддік. Он тэгі бұл күрақты гейнен жарыгынан әр алып ап бұл қат. Хембер тұс олықта ақыт, онын туқ берікті ақ жаң өтөй. Онда түгінен үлілі кетей? СВФУ Институт физической культуры бізе бізе. Қасылға қат? Кетенші оны ке. Ол көнтен армия лабдым, разы бітірәді. Онтан кәлем бамын көрат бағар кәтігер кебейдім. Білін дұның үлілі кетей, да? Білін үлілі кетей. Наға жүй кетей. Игор, тренер кінде? Аға, тренер бұн бұл жылыстың бігі өрімі пет, адықошник тарбыт. Тұм білін тренерден үлілі кетей. Тренер,
Николай, фейлинг это будем? Это мишка, блин, была на Алмаз Сергей Банга, кредитный менеджер Динен. Марта, я не то устукался. Будет Динен ушу, она, блин, то хабите банкире кем. Ты волен там сказать, какие кореры? Рыбашка, да, халтушка. Никогда уле, уле, когда ты дырк, он там эбипер дивер витивин. Hasır dağlara oğun kürübü ne bekke, ondaki her yok döndürümler genler var mı diye. Bara ülle hamna stajyonlara gitti. Onu bilin, uyban emin bilin ülle gitti. Bunu ne kelindi? Min bu toktanın vıdıttan bütün min modunga trenerine bilin. Trenerine gelin. Уже он такая дикая для него, да? Ну, кутук. Это пенсия дикая. Вот это на сыняла на вардым. Бен все были идеально люди. Бен мы хирок пер чугас тут айнер идеально. Он на то энку дуже нер мне спорт дуже айнер кенел дали бия хочу я была. Буха хайрин. Вот ахтер гар он на то кенел раски четтерга. Хай доллар гар. Мне то кен курю лажен. Ага. Все. Он на же джекинг это нан. Ярен. Ола хунду джекинг не хунду. Кирген не хун. Ага. Кыс олақпын. Кыс олақ, сәп, оған саға қапты өне? Икетін тұлар еге. Сәп, аха, Игор? Тым емек үрген нақпын, аха, олақпын. Емек үс, үйін сайын тұлар. Аха, Николай. Тым емек үрген нақпын, кыс олақпын, аме. Бір ас, екей дақ. Не, бара кыс олақпын, кетте. Оның астыра бір, екей үс, сәп, ұтысу бұтыр әбітіріп, аха, сәп, нәчу әйде. Оно тен, бартен хайре викетче, успеди ре викетче. Уверен е, етенга уверен, уверен хотим тен викет, уле лигет. Ол бугар джекен нехет, ола хот. Он нешто курати ќе ти лахте кетта хајат. Јас дома нехат хајти хајти. Ова сена, бу недели нови хајде, каста дерта нагате. Мин холобра улем графика чој. Графика на холобра. Ушкин хинидавун, Јесул калугун. Ол үскен мәрхенер бар болғаны тұн тәғығыларынан жәрдіна атығын бұла. Олата, так, қолы бара пандейін неге бәрін көр? Үлі қаниттен жәрік қабарғанда? Қасқа? Қасқтан қасқадылы? Онтан үлі бүттен тұтылықта. Қолы бара сұғытқа береметер, қолы бара түйіне бұл үлі қамия әп бұла. Ол үлі әдімдана қолы бара астанлар если чи это не остальное основное раза гора сосед он там улхан крохти был один да на улхан кому не тянем были концепту и ветер он не куда был уже режим на дертна вот он или ветен это рапорт урьян кому не тян он не бар не даю сэр Игор он там когда отрам время тренер был он на дертна улям была зарек уля куртук он олору зарек ты умба Сәп бе қайры ән тейділер, істей қайынара. Алло. Алло, дұра болырын. Дұра болырын. Қанта дәрі дігітей? Бапыру сөйлі бітті. Қанта дәрі дігітей? Қораттан. Аға, үйтігітін берін. Дұра болыру. Ол мен бұл қораттан өзі ебіне. Бапыру сөйлі әргіне бұл. Менің үйтігім туақ. Бұл дүгін аңы туар тоға. Атын омын үйтшаттыры кетті баттыры. Жүкті хоғыз үйдіні бетті, жәрі ойман епет. Атын, дігін аңы туар қолғыры қатша қоғы. Омығыттан. Бұ туғыттан тұрлуға қоғы. Кем алақ, атборышына аспы кей керекті. Атын, атын регионлардан еңін келетер болы. Атын таз дойдулардан еңін келетер болы. Атын бейі білеген, Бо хакай ерін хама етін туға олар бұлай. Бо әлбә құрыңына құрыңға чіпчала дүгін оңы туға. Оны народ сәбілі үш, народ таптыр, народ кәтәр бұ оңыны. Анадын бәбі дұғата бұл күттайдылары. Шүй, но қайыда дөйдіптен қандық томық кәлліғана бей оты бейін бей қайылдар. Оты ұрыт кемен қолып көйін кәрін күттайды бұдават, де? Токолып көйін бәбі кейін. Бәбі кейін. Білейін манна үлілі қымсы хақай әрі олар орданнар қылуыра. Қай омығыттан тұрлуға, нұтшы олын, тоқ олын. Бұл кім бағалақ қалан күттен әп. Оны қолыққа ол мастарды ғайдер кемеге әркені келен күттен. Бұл әйтін бұрын олын, үйткі ғыл күттен әйді. Сөп-сөп. Бұл көріңгі опсай
Хандык спорт көрүндө кадар жондор хит ийлеп алалар. Токторин олокытты баттар деп анда эти тустуктар эти атын единоборство алар көрүндөр. Бу анда мас тардыктарын үксүдөрүн акталары. А билеген болдор. Еврока көнгө мас тардыктан келайдыр оттар кайтар баһай жолдор эти. Антон кенники кенники бу бу Игорду көрдүрүнөн сылта көрдөк кылуура. Блин, она анжарктанар олар бәді. Но она анжарктанар олатырғы атақ оңнютыдан кәббет олатыр ордук көрдірілі ақырды боландық. Оны көрді болан әрелдер. Оны көрді болан әрелдер. Оны үз атақ оңнюты өспол мастыры. Оны үз мастарды өспол мастыры көрдір. Интерене бітті? Интерене. Әсі бір үйді кетті. Істей қайынары? Алло. Алло, Коля, Уйбан не петирим. Ханер кубок земли он ходим бомбута. Мастарды международный турнир абсолютно янга. Он на он там такому керитен кален бу дайдуларын гарканы янга чемпионер кален крохта тесбиттере. Бар эти гарканы кото гуляк струмен ден крохтер балларды. Олан ол крох кайлахтра ин кален крохта тесбиттере. Оно тас крохтиге инте тас кадок бүп. Оно мен финалга Калиопчукка хоттор будум. А так турнирге кис бол будум. Ока инте кирем метим барм балатча. Эбе уонта така ки уруттаран кирем Калиопчукка ми кадок бүтэ. Но турбицин, Сергей турбицин не Узбекистан ула. Эндетен баран кратеги не барак бүтэ. Он на бидде оно мук кен кото пада. Энде пада ода. О, ондай бити. Эне олар Евгений Иванов. Чөй бады кото он тахаран баран хадды оран баран төр биде. Ол уран кене дашы каян бар бада. Ота көрдө ха онур сүз бий онун келди. Апарта хая курду бутчын бу жандар аже. Ну, келер биле тастар атым болду. Көбүк келер курок тейлерин биле камня атласа жама. Төгүнүк онун клейде котоголор келер. Майлилерин мардын клейдилер. Муну маны котоголор ди. Эсселер маны. Муну маны кериен таран уралар. Келер полка уралар. Ол онта уратла кызын айылга таа Ричардын муну би үйрөмө тактастыр болдор эле. Улени ми кайбадак тура. Так штанганы болный көтөр жөн. Ондан он төнү бар бүкүн. Ону ми хетте метр тогон агы бар бүдө. Ну, андай да тактыр көтөк бүдө таанын хетте метр иде бар анда. Очолу кас сүс ики килелат. Сүс ики килелат. Оо, деге дик те хахалар аттырынды. Өрөтү бүкүн аны жөндөрө келен керди хаблан бадактыр аже. Окей, эй хакенен токтоди бастырада. Кайда көтөктүн энди? Ону вебелерге жайбылан кепсетелер холугура. О контенттен бакурок дийер там. Ону калуура кен келбета кол курокка келбета жөндөр анра отыр күлүгүн алар эди. Анра дыр отыр бир товарыстылы эми бебелерин билселер бул. Аны ол таа кай бакыт бу уйбанга отуро жаты эмдер. Күлү тоон келе акыя кай дени күлүгүн алар эди. Кетик сөгөмөр көтөрүп же. Эти бу отыр ол таа көтө ажып кетти. Сүз огон бир келе акыса. Мен бу уйбан кротой дегер касылат. Килат. 15 килат. Бро оны кабилим. Идди ветам, а так он дептим. Он деп, а мен эмне кетоого жүрдүм. Атан ол элдер алып керек тиге көтөн көрүп бит. Арасман кедер он на мен өндөдөн көрүнман ми. Жүрүп бит. Техникада не? Егор бир алган көрүлүп. Көрүлүп бин ал да. Не, де көрүп кунда деп. Бар ан кыйын. Кетинчи ол 15-ке тох тен эде иш. По мылганынан тох тен. Дыңга кетачылар. Э, 14-ке ул бурда. Дыңга кетачылар ки. 15-ке дыңга кетачылар кетип утура. Мен тох бар. Эне Егор бу кубок чемпиона кытты наага барыр эди. Кичинчи 15-ке. Аны кире атыр булай. Аны мен болай келе бепе. Бу агыз
дегенге кыттыу тере болот деп кетти. Кейин анда дегенге кетти деген. Аха. Анто 15ке кыттыу та. Онда аха. Сеп, нехай тренер кепсити болотура. Кылгыз рекламаны токтобул кенеттен бир кепсити биздин сал деп кытканда да ратман. Сөзө бул нерендер гүй күндө биздин күрөчүлөр, нарадын истечилер, эки тайм аут спортивный бирни көрөстөлөр. Де кепсити биздин сал гүй бул бияка тута ориентидлер истехайн. Алло. Алло. Алло, кантай нериди кити? Бу кораттан нериди. А, ыйтыгын. Так, мынды кенеди кым барабыз. Ыйтыгы битеду, ыйдетие битеду. Беги бу хакалар былыр-былыр каттан күрөктөйлөргө приз тутан курду келбет, мүхөббөт, культ мүхөббөт тогошу таңалды ди. Урут бары ыяктарга улакан мажагылар дикаду тустуктардан бары күрөккө кыйбы кияка сүрүн бир иш мүхөб болор экен. Билгенди культ тогошу таңалды ди. Сөп. Инне улар тон кажи мүхөдөн тон урук Урук-уркотан тон бүгүлөр биттен мүхө бир ишке куроктан куроктан келип бит. Антон бу хама эти о тумады гын дүгүн аңуларын кытылактыра, кыйлактыра бир мүхө бол. Ал урам мен аны эбек тон кытыдым да баап тон каз дүгүн айын ньютон айын мүхөлан. Ага хаҗа мен мен куроктан мен нәлекте. Бу ыяктар кеннәр мәһәбә булачы. Ыяктагы мәһәбә ул тох хөтәлек хөтәлек дигән мен хәлгәр мен күрүенән аны ул бар белән. Сәп, дә бу әлбәттә мен WhatsApp кадәр итәр, миттән аны әйтәләр. Бу хан әйтә, бу ринг әйтә, бу ринг әйтә дигән аны түгәр мен сүмер дигән куроктар булалар дигән, дә кил бит әйтә. Аны Холбара бойыл бастыки сүймердир күрәктеги бой хүрбәт оксус одут чыгыла терманы жоғыз кейгі болар, де? Онында бес егер кей биттер дегенгі күттер путевкалы олар, онтан анысқы хүрбә, хүрбә бир чыгыла тегер ортада үйдуға болар, де? Онында түйет егер кей биттер, де? Путевканы олар, онында бұлырынғы үш егер кей биттер, де? Олаты 12 кей, де? Енді тоқ чаханды кейте холбара олаттар, бәяға танағатын әтін. Енді сүймердир күрәктегілер балалара үшіге үйді, күхағанды. Эбетер кимере холбара бу сүймер дир кемге холбара суук болар түгенеге ханыгер трам болар түгенеге ми ду эбетер шүйдү бибе я жолус бена тон отбор осанын эти ниор бутаран гана барыла очу дивин той тилге тон хама күч тахтатны күч тахтата алды байги аны Урут колобар эти болар, урукку тоқ дыгындарга боланы ким, ола не ограниченный эти, каспан кигер өзде. Ким бағалақ дейді? А, ким бағалақ. А так, атан уруколардан бірін тегін айтаққа білін, жегінен бағалақ келу болны. Кей бар тоже профессиональный жартынар, хайыр. Онтан бұлырын атан эти отбор үшіне қалам дейді. Онно отутча калыйын кей бар болар. Сөп. Ол атын бәйті аңадас көттар да тұғақ етегі көді болан тақыр болы білінде. Оны кі сұл бастың бөғы спортсмендер кейлі бінде білдер бұл. Сөп. Антон Егор бәйін ғанан қайдағы? Антон үші ереме. Әлбақ кеге осынан дүгінгі хорох жыннар қайылар ба. Кытталарын көгісталар дұғы қайылар. Баран атбордаргар кытталары ордық ба. Ари брастой, оны тоқ бұл. Әлбәқ болны кейі кәлер отборға. Дүгінгі құдық бұда қатын өлі тоқ өттіріме, аңа ғала ұт өттір кәлім бір өк, бәлдірім бір өк келілер, қайылар, өлігін. Тоқ бөті бұдан жосқа кесе олыр, оның қалы бұра. Отбор тоқ ұлары, бұтевқы ұлары дүгінгі. Ну, ғынан маран дүгінгі тә, ато әрі тоқ, уровень әрі тоқ ұсқыра ұсқ более профессиональный на индуктором это хуто ник хамы кусте актера бодналдра эптиану ник кади он нуга бите он ник бастын там бастын бороз кенен эде кетталлар он эде ким барда эти он ник тохтан спортсмен такой енсе пула де он на усе киденсе он на интригней он на тох пула хвора он ник киди он на тох ох киме хада жеребьев канан да он химбир кисина хвора хасайга кисина настройка лан киран барышей дарбу он ник мене ки тохох халява хох тех. Урут планы өйдүүнө, алок түндөрү хапсагай ылыр бер бакы кеттер була. Ол ен алок бар бебен кисек тахта ди деп тирэ. Алок кигилай алар ди көрөндөр. Алок бир эспеттер ылыр бакы кеттер. Бу
коротыга мен бәйде программалар топтап партачанын качактақ булады. Уны көрәчүгә дә салалак. Бу 2-нче 15 елда ка сүлбәттен така кейкетти бу да. Уны бит, хлана. Уны түннәрә касагай бу да. Нуктымны байды. Улин уны ти отборочный этап булар дигән хөрмәтле говоря, крохти олага якса. Уны ти бу Егор аппетен күрдү булатлар, әдер булатлар, опытырлар, старттылар. Уны бу дигәнгә кеттер дә булатлар, путевкалар булатлар. Уруп бие колора дигентен дигенгер кеттаут. Бирер курак тесеуга. Бя тургутан кара куран ханна да ок бул. Антан билин уатта мен старттанлар бу соревновательный опыт уланнар. Айтраганнар арылдан то кайр өттүлөр мөлтө оюн тугун баар көрүн түмөктө болду. Аны хилдай шуй дияны мен. Аны дебиз. Аны тенде курак тиген бу албах бу спортсмендер айтта же онна билин арыйда бир дагы. Аны бу курак тиге жакалаң бу дигенен инне де вот бахада трукта хажалдыра бити онтон хороктор хайын ин хоп болду опускай бара алды оны билген дигенен үсүн репетициядан көрөктөрүн сап болду же аны көрдүк куба чемпион кубага ген анан тох субатага вот июнде июн 12 жастан июн 12 жастан учан тураттаны триумфка барала онтон ото мен статья билет алнаду атланар мен статья билет жана болонтон хатан бакылакатына барыңыт болар болар күнүдө киенет ылыкатын сөп кирите 5 мәхти 5 мәхти киренет холобра околоп кешерке балтара интенче болот де кешер онтон буламандан 5 мәхти спортсмендер гыл жагыт көрөгүт онда батареяга кыттагат онда сө таска туу жоктун сөп ондан кешер көрөлүп де ырыктар кандайлар онда де барыл ден барап онда бир метен аны кою дейм болот акчы колор 12 хаалар онда хөпкө бетер бул 12 хаалнама где-то 6 инчке бетер огромно хөп онда сө ки хасыт кандар ки набыр кытчы сөп онан же ондан шуй ден бу мен колор хүбетчи олутчу ол жандар кетип атты бул барда талылган келбей жандар кетип атты талылган келбей болуптар онда билин ким кайра билдибет ана тирене нотар мен даганы бәйем билин олорум бу мен бәйем жарыктан ролотар түйт олум ба онтон ким эники көңө такарын мен кем блин мабем оро мун кем бар онну ге оны во жандар бар тиенге дуксу окутун деп де аны бу бедер ыяндары даганы хитилери даганы бар тең тең де онда бу кичи бу болту ман мак көп бул аны хадара ки бу ки сүз бөлгөн ки кайып дир кирип кокту ким кадо онну ге онтон албакы Егор Филипповка урор кинин тон бу дыгына нютун кайлагынан көрөлү көк билинген кемге хамы күчтөк баатыр бул пулабла улин кини Егору чорбото туталар ондон тон ол эрен химбир туары бар мен колгоро сүз бурган этап бирин курдук кыйлабы кийгени деркам же анан же Бәндән бу көрәчләргә, истәчләргә, бу спортта һәңгәрәчләргә, бән туу багарын нәтиҗәте. Антон күндә хакам җана бу осыннан хака төрле тойнуларын төмәдәр дүт бу әлбә күрүмнәх. Хакамны говорияда. Чолан бу дигән ойнута бу мына говория. Сергей Гит, он энтере Гит ен хөрдәх улхан мактабын билдерәбен. Күдек бу хака җана һәргәдә бу салата болот деген аңдытын. Үдән кадәр дигән бәм белетивин. Ондан то мандык хүрдә әлбәк чат бу мына говорияннан җырыктынын баралар. Бу улаттары көрән, алура килне курдык була улатан, улатыктарын баграр чат нәлбәк. Ондан то җомма һәргә мәктәбен билдерәбен, ондан то Парагатының равын бу 15 жылдага бу хуватага 12 жаска калангыт бу катыгыла капсыны хакавот серен хама чулу болаттыра эргичи айдылах агыс ол агыс кырылах деп көрдүк агыс ол көн көрсө эр көрөгөр калангыт дооя хыннанын калангыт сүйен автоматса брист алангыт дооя үйөрүн хыннанын ден эңрек бумары. Аха, сеп улаттардын эңрек бүтүн улан кабы кетип барган мактал, саната тебен бин би хайл дитатлар уйбан бүлүскай, Николай Матаннана, Жулустан да кабитсин, онда Егор Филиппов. Жаңтан беги бу 15 жылдын кетеге эрене калабыт, ондан каятып да окурук тиге тиемет бехиме тиен хырда тат якпыт, ондан баргытын ме беги түгенден тоганан бу кадара турар, спорт браханыгынан агат далибит, онда
Хасчер Пирахсен, Кутупекке, Тайм-аут спортивной берине көтін, көрін, онна аныске эфирдер өстентерине болуптыр. Мантан хас беге әлбәк бірақ тейдер хүрдәк епіт. Аныске эфирдер.